Finally, hoodlums have finally hijacked this protest. I talk am say, no be only to do protest be the matter, be the koko, you understand? I know say if Nigerian don come out, talk say they want to do protest, you go see those bad belle wey dey already carry bad thing for mind, wey they wan do that particular day. So as these people enter this Indomie company, carry Indomie, cartons of Indomie, carry groundnut oil, you understand? Some even steal rod, different thing. Wetin dey these people no steal? All these hoodlums, abi wetin they call am sef, I no understand. Anytime wey they say they wan do protest, na una na im be the people wey we dey cry for, wey we dey seek for. I no understand why Nigeria no go do peaceful protest for this life. Okay, now una don hijack people's property now, people's goods. Una don hijack am now. See, some even carry fridge for head dey run. I no understand wetin dey happen. Eh? No, na now we dey do this protest for. They say make everybody come out for protest. Now some bad ones, some bad belle now go come out unto say make dem go use am steal, collect things from people. That is not what they call protest na. So listen, let me tell you how they used to do it. When you go out there, you want to do protest, you understand? You will come out with people in igwe mmadụ. Don't steal, don't collect anything. You understand? Just dey go your own. Government don already know why you are protesting. Eh? Now, these bad hoodlums na ndị afọ ọjọọ now wey don enter there now, go dey collect people property, dey collect people foodstuff, abi goods. How am I going to call it? Wetin they go come call this one now? Una want now make fight start. That is what you people are looking for. You people will not do the peaceful protest that we sign that you are going to do. Ha. Nigerians, we should take it easy o. We know say hungry dey for Nigeria. We know say hungry dey everywhere for this country. But make we no use am take hijack this protest. Make we make sure say with this protest, we do am peaceful. Tinubu don already know why we are protesting. Him don already know say we no dey happy. The rate wey fuel dey take dey go up. This one no be only fuel matter again. No be fuel, no be kerosene again, no be diesel again. Diesel, be whatever that they call am. This one now, so far say e don enter food, e affect a lot of people. E affect the poor masses. E affect even the rich. Because so far say dollar don high, you understand? So please, if we want this protest wey we dey do, wey we start today, make we dey do am wella, make we dey do am make e dey okay. And e get one information wey I wan give us. One information wey I wan give us, they say if you are going to Mushin Road, say make you be careful, say the road is blocked. Say make you dey very, very careful, say the road is blocked. You understand? Say dem block that place because of this protest wey dem dey do. So make we dey very, very careful. Abeg, the bad belle ones, make we dey careful. Make we dey careful so that soup wey thick go do us to eat plenty of eba. I take God beg us o. Ha, na so e be o. Na me be your friend, Joy. Please click down that red button, make you subscribe. Let's get down to the video. Bye.